A kanë të drejt qytetarët të ngrejnë padinë se ndihen të manipuluar gjatë marjes së kredive të shpejta. A mund të kërkojnë drejtsin për mes gjykatës? Avokatja Mimoza Saltirova thot se nga aspekti juridik konsumatore duhet t'i lezojnë me shumë vëmendje kontrata që i nënshkruajnë. Por si që shpjegon, qytetarët kanë mundësin që këto parat të shpejta t'i marrin në mënyrë elektronike, ku e gjithë procedura bëhet shumë shpejt. Duku ku se rekovodime od reklamit e kujshtodat në televizija, kada shto akcentirano se naveduva dhe ka nema trošoci, nema kamati, besplatno e se, togaž veke možeme da razmisluvame za zlopotreba na doverbata na građanite, nivna manipulacija i odredeni elementi koji što ne vodat vo jedan krivičan proces. Građanite svojata zaštita, odnosno zaštitata na svojite prava, v ovakvom slučaju možete da gi poparati v sudska postavka. Надлежен суд во тој случај бил граѓанскиот суд, место надлежниот граѓански суд, кој што треба да одлучи граѓаните дали се оштетени или не се. Што се однесува до висината на давачките, неретко се случува да граѓаните немаат релевантна информација добиено при случување на договор со финансиските друштва по однос на висината на капитите, затоа што во делот договорите каматите не се јасно и прецизно наведени. Туку стои на обща одредба дека каматата ќе се пресметува согласно каматната политика на фирмата. Për të gjitha llojet e marrëveshjeve ku shuma të i kalon mbi 10.000 euro, patjetër duhet të ketë nënshkrim dhe vul nga një avokat. Advokatot bez oglet od koja strana e angazhiran, dali stranata na doveritel ili na dolžnik, znači dolžen e da gi shtiti pravata i interesita na dvete strani, од причина што секој договор е облигационен однос, односно се калкулираат правата и обврските на двете страни во тој однос. Меѓутоа, значи тука може да станува збори за неправилно штитење на правата на граѓаните, доколку во некој од тие договори имало присуство адвокат. Por aguzojnë shoqëritë financiare të konfiskojnë pronë, siç e bëjnë bankat. Saltirova thot se kjo varet nga ajo nëse marveshja përmban klauzola ekzekutive, por edhe po të mos përmbante në qoftë se ka vendim të plot fuqishëm, atëherë mund të filloj procedura e përmbarimit. I vo tek se odredeni izmeni i dopolnuvanja na Zakonot za financijskite društva i tokmo jedna od točkite koje što treba da se zemat predvid e ova. Dali financijskite društva би можеле директно да пристапуваат кон запнена или за тоа сепак треба се води одредена предходна судска постапка во која што ќе се докаже дека доверителот има одреден долг кој што не е во можност да го плати и после тоа да се пристапи после правосилноста, конечноста и извршноста на судската одлука да се пристапи кон извршување. Сипас завендесите, авокатите та популит пара се та мерет ње вендими плетфуќишем нук мунт та кет конфискин та пронос. Në zyren авокатите та популит për çdo dit vin ankesa, por ligji i kuvizon vetëm në mbrojtjen e të drejtave të njeriut në raport me institucionet shtetërore, prandaj i drejtojnë që të kërkojnë ndihmë juridike nga Ministria e Financave apo përmes gjykatës.